Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv thaij ob tug twm no rau nej saib na. Ob tug no ces kuj yog uas tias kuv yawm txiv thiab niam tais ob tug na, ob tug no ces kuv thaum uas pib tsheej me nyuam phaw twm los rau lub sij hawm tam sim no ces lawv kuj ywj khi li no pub xwb na, kuj uas tias rog zoo thiab uas zoo nkauj kawg na. Tseem me nyuam ntsuag phaw twm xwb na, nej saib kub mas tseem luv kawg na. Los no ob tug kub ces nyuam qhuav ntawm ib yam no xwb. Ob tug no ces caj dab nyuam qhuav pib su nyov xwb na. Rau qhov tias ntawm no ces kuj chaw dav dav tej lawv tso nra tej xwb ces lawv kuj ua tias ntshai tsam dab ntsis mus sib nraus los yog mus thab plaub tej thiab na, ces lawv kuj muab cov me nyuam ntsuag phaw loj zog uas hwb txhob txhob puab no coj los kaw ib yam no na, los yog coj los khi no es txiav zaub rau noj xwb. Ib hnub hnub ces twb yuav tau tias txiav zaub tej thiab uas khawb qos ntoo tej pub rau nws noj na. Ob tug no ces nyuam qhuav muaj li 4 xyoos ntau tej ko mus txog rau 5 xyoos nyov thiab xwb na. Kuj tsis tau tsheej me nyuam phaw twm kom tiag thiab, yeej tab tom tias caj dab nyuam qhuav pib su zog qhov xwb na. Kuj loj thiab zoo nkauj kawg thiab na, rog zoo kawg na. Nyob ntawm no ces cov nyuj twm no ces peb Hmoob yug ces peb tsis tshua tso tshuaj thiab tso npaum tej ib yam Nyab Laj thiab uas Suav tej yug na. Cov no ces ib hnub ces yuav tau txiav li pub li uas peb los yog plaub pluag tej ko na. Tam sim no ces txiv nqa ib qho zaub tuaj pub rau noj. Koob caub koob npos. Ob no koj yuav los los yog hauv tsev ne txiv ne? Muaj pes tsawg xyoo yog ob niag no na? Npiaub nha, koob caub npiaub nha, koob caub npiaub npiaub nha, npiaub npiaub. Nyob rau cov zaub no ces lawv kuj ua tias pub mos mos ib yam no xwb. Muaj maiv zos na, muaj maiv zos ces cov maiv txiav txiav zaub ib no yog. Peb mus saib lawv pub li cas na. Pub zaub, muab zaub muab zos mos mos li no pub xwb na, pub cov kav laus tib si na, tiam sis muab maiv zos ces nws kuj mos mos no. Kuj zoo nkauj kawg thiab na, tiam sis kub mas tsis luv luv xwb vim rau qhov tias tsis tau tiav twm heev tiag tiag na, yuav tau. Kuv hais qhia nej sawv daws qhov nyuam qhuav muaj li uas 4 xyoos ntau mus rau 5 xyoos, qhov tsis tau txog 5 xyoos, 4 xyoos ntau xwb na. Rau qhov tias kub tseem luv heev. Tus sab tom ntej no ces kub dav kawg na. Kub ntshe yuav muaj tau 15 feem. Tus no kub mas dav thiab tuab kawg thiab. Tus tom no ces kub tseem ib nyuag laus zog los yog tias nws tseem tej ib nyuag yau zog los cas kub tseem tsis tau ntev na. Tab kub mas yeej tuab kawg thiab. Tiam sis qhov dav ces tej zaum tus sab tom uas tag kuv xub thaij cov ib nyuag dav zog ntsis. Saib na, kub ces nyuam qhuav ib yam no xwb, me nyuam ntsuag twm tiag tiag xwb na. Tus no na, tus no ces tej zaum ib nyuag muaj hnub zug nyuj zog me ntsis lawm, tus no kuj ua tias kub kuj muaj theem ntau ntsis lawm thiab. Kub ib yam no Sawv ntxov ces pub thaum sab kaj ntug kiag ko ces sawv ntxov ko ces kuj pub ib fij zaub li no rau noj thiab. Pub qos na, hnub qaij ces tav su ces kuj pub li no thiab. Pub li no thiab uas hnub qaij ces kuj rov qab pub ib lwm zaub thiab uas pub qos thiab na. Buis xaav ces pub qos thiab pub qos ntoo na, qos ntoo thiab uas zaub ib yam no. Buis tiam ces kuj lam pub zaub li no xwb, hnub qaij tsaus ntuj cov mam li rov qab txiav uas los yog zom tauj, tsuav tauj tej tuaj pub ib yam no. Cov tauj, cov zaub, zaub nyuj na. Noj ces txiv los kuj pub lawm twb tsis tshaib plab kiag na. Ib nyuag tshaib zog lawm twb pub kiag lawm xwb ces kuj ntug zoo thiab uas rog zoo kawg kiag thiab. Nej saib los cov twm uas tias, yog tias daim tawv ci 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 heev heev ib yam lawv hais na, daim tawv ci ci yog saib los cov twm yog tias tawv ci nplas ces thiaj yog tias pub npog tej na, ho cov no ces tsuas yog pub zaub thiab pub qos ntoo tej xwb. Twm zoo nkauj kawg kiag na. Ces lwm hnub txog lub sij hawm tso nram los yog tias txog peb caug tej mam li cab coj mus sib nraum thiab uas zoo pom paub nrau thiab na. Ob tug no zoo nkauj txawv kiag li. Thaij li no rau nej saib xwb yom.